BM Motors автосалонында жаңа Jack GS4 кроссоверінің тұсаукесері өтуде. Автокөлік қарапайы, мыңғайлы және сенімді. Ал алдыңғы үлгілерден айырмашылығы 360 градустық камера, орындықтарды электронды реттеу, төтенше жағдайлардың алдын алуға және адам өмірін сақтауға мүмкіндік беретін автоматты жолақты ұстау секілді функциялар мен қауіпсіздік жүйелері бар. Маңызды артықшылықтарының қатарында жарқын түс, спорттық сәнді де атап өту қажет. Спортивная форма кузова, которая придает действительно ерекше стиль. Автокөліктердің тұсаукесер рәсіміне бірнеше минут қана қалды. Ұйымдастырушылар жаңа Jack GS4-ті келушілерге таныстыруға дайындық үстінде. Ал бұл уақытта қонақтар арасында естелік сыйлықтар ойнатылды. Бір минут ортада қалуыңызды сұраймын. Есіміңіз Жанболат. Жанболат. Уже жат автокөлігінің иесісіз ба, немесе әлі в планах ба? Иесі. Қай модельдің иесісіз? S3. Қалай автокөлік? Бір бөлісе кетіңізші, мұнда мүмкін енді алам ба деп ойлап жүрген жандар бар шығар. Jack S3, сіз үшін қалай? Жақсы, жақсы. Алғаным жақсы. 5, 4, 3, 7, 4, Jack GS4! Маңызды сәтте келіп жетті. Қонақтарға жаңа GS4 көлігі таныстырылды. Келушілердің бірі жаңа көлік түрімен естелікке суретке түсіп жатса, енді бірі рөлге отырып көру үшін кезекте тұр. Маған планшет ұнады. Онда балаларға мультфильм қойып беруге, бейнебаян фильм көруге болады. Көптеген функциясы ұнады. Мен енді терминологиясын білмеймін, бірақ тұтастай алғанда машина қатты ұнады. Жұбайымның маған дәл осы көліктің қызыл түсін сыйлағанын қалар едім. Сату менеджері Диас Тұран көліктің маневрлық қабілеті қала бойынша саяхаттауға өте ыңғайлы екенін айтады. Бұл қалалық типтегі кроссовер, отбасылық көлік, тыныш, жұмсақ, ыңғайлы және ең бастысы сенімді. Қазір бұл машиналарға сұраныс жақсы, негізінен әйелдер мен отбасылы адамдар алады. Бізде барлық түстермен жабдықтары бар. Егер қажет болса, тест-драйвқа жазыла аласыз. Сынақтан өткізгеннен кейін сатып алу туралы шешім қабылдай аласыз. Оптика бойынша мұнда жарық диодты оптика, күндізгі және жүріс шамдары бар. Сондай-ақ 1,5 литрлік турбо қозғалтқыш, 136 аттың күші және 16 клапан бар. Жылдамдықты 100 шақырымға дейін 9-8 секундта үдете алады. Жаңа Jack GS4 көлігін бүгіннен бастап сатып алуға болады. BM Motors автосалонында көліктің барлық түстері мен қажетті жабдықтары бар. Ал сатып алудан бұрын тұрғындар темір тұлпарды тегін сынақтан өткізуге жазыла алады.